Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang rai ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng mơtă mơtăn hăng tơlơi mơthưr grăp hrơi mông. Abih bang ta hơdip lŏn ala anai brơi ta thâo pơmĭn. Anŭn lu mơnuih kơ ta ƀuh ră anai lĕ, tơlơi hơdip kơ ta lĕ ta dŏ kơƀah mơ̆ng tơlơi čang rơmang. Ta dŏ kơƀah mơ̆ng tơlơi gir kơtê, ta dŏ kơƀah mơ̆ng tơlơi tui sem mĕt wa. Mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh ta rŭng, mă mơ̆ng tơlơi ta huĭ. Tơdah ta hơdip amăng drơi jăn ta lĕ ta pơmĭn djăp abih tơlơi truh ƀơi ala ta hmâo rŭng sa mơta lơkơt ôh. Yua anŭn tơlơi mơtă mơtăn kơmơi ră anai lĕ mơi hmư̆ mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam hmâo lu mơnuih đa kơring dih, đa kơring anai tơña lĕ kơ bruă. Laih dơ̆ng tơña kơ ƀing Yuan ră anai hiư̆m pă lĕ ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Tui kơ ñu lĕ arăng ký kết tơ ñu, arăng pơmŭt ñu amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hlâo dih, laih arăng tơbiă kơ ñu laih. Laih ră anai arăng tơbiă kơ ñu laih arăng mŭt ñu danh sách đen ñu yap CPC. Yua hơget hơnai ta lĕ arăng tŭ ngă sat tŭ tang mơ̆, tŭ ngă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh, bơni abih bang dua ah tui tơlơi ih tơña. Ƀôdah tơlơi ih kiăng kơmơi lĕ Yuan pia kơ đặt câu hỏi kơ bruă chiến lược chính trị của Đảng Cộng sản Việt Nam áp dụng kơ tơlơi đàn áp người Thượng của chúng ta. Kơ tơlơi mơi kiăng mơtă mơtăn lĕ kơ tơlơi tŭm ih lĕ tơña. Anŭn yơh, tơlơi anai ih thâo laih. Kơ bruă kang arăng ngă kơtang kơ ñu lĕ, kang ñu kơtang kơ ih, anŭn tơlơi phiăn. Yua hơget lĕ ñu thâo hlâo tơi kơ ñu djai yơh. Anŭn tơlơi kơmơi hmâo mă anai lĕ, tơlơi yơh lĕ anai lĕ, ruih prăng bruă anai lĕ. Akŏ ñu hơnai arăng hmâo tơi ôh, arăng iâu tơ ñu. Nao pơ anih čăt nao lăm lơ 14 dih, nao ñu nao lĕ, pôl ñu nao ka ƀuh pơdah anai, ñu iâu thông tin mật. Kơ bruă anŭn. Yua anŭn tơlơi mơi mơthưr anai lĕ ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing kơ mơdah ră ruai. Kơ bruă kơ tơlơi tŭm klum. Anŭn lĕ ñu ƀu thâo nao ngă ôh, ih lăng pơ mơ̆ng tŭ sa drơi ala, mơ̆ng tŭ ñu ta mơnuih pơrơngă mơ̆ng tŭ biă. Ih tah ñu djai. Arăng mơ̆ tah ôh ană ƀôn sang, arăng mơ̆ tah ôh ƀing ku ƀing sek brek ñu dih. Arăng tah akŏ ñu dih. Tah ih tah mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam lam sek mơ̆. Ih mơ̆ tah ƀing ku ñu ôh, tah ƀing akŏ ñu. Ih thâo tơdah ih tah akŏ ñu hiư̆m pă lĕ. Ku ñu prah čai. Ku ñu prah čai jơm ñu kiăng hơdip hmâo tah, ku ñu prah ñu. Iăp iă ñu ƀu thâo, apui ñu ƀu thâo, kyâo ñu ƀu thâo, ñu prah čăp jang yơh. Tơlơi anŭn yơh tơlơi ala. Anŭn ƀing Yuan Đảng Cộng sản ñu pha rian mơ̆. Mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi yơh lĕ lĕ ră ruai kơ tơlơi abih bang hơdră ta ƀuh. Kơ Yuan lĕ ñu nao hrơi tuč kơ ñu pô laih. Anŭn tơlơi tŭm klum ră anai lĕ ƀu djơ̆ ñu kiăng pơmơak hăng ih ôh, ră anai ñu dŏng ĕp tơlơi rŭng. Ñu dŏng ĕp tơlơi mơneč, ñu kiăng ih ngă kơ ñu. Anŭn mơi lĕ hrơi tơm brơi blan tơm dih mơi lĕ, mơi pơhiăp lu, mơi pơhiăp lu mơi ayŏng adơi ta pơtah. Đa lĕ mă mơi hiăp anai yơh, ană plơi pla ta rŭng. Đa lĕ mă mơi hiăp anai yơh, plư ană plơi pla ta dŏ pơthai. Yua kơ lĕ, ñu ƀu kơsem lăng ôh Yuan ngă kơ ñu. Yua mơi pô lĕ ră anai ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, mơi huĭ kơ djai yơh mơi đuaĭ. Mơi kiăng djru kơ ană ƀôn sang. Mrô sa mơi djru sang anŏ mơi pô, mrô dua mơi kiăng găl kơ ană ƀôn sang. Tlaih ană ƀôn sang mơ̆ng lŏn ala, plơi pla ta pô. Yua anŭn kơ mơi tŭ mơdah đĭ. Mơi thâo kơ bruă mơi ngă. Cộng sản Việt Nam ñu ƀu kiăng ôh. Sem kơ mơi pô lĕ mơi kơ ngă. Khă dah ñu rơmă mơji, ƀôdah ñu kiăng mă krư̆, tui ñu mă kuing ƀơ̆n dăp mơi mơkăn ngui. Yua kơ lĕ, bruă mơi ngă laih. Hrơi tơm brơi blan dih ñu pơmĭn hơčâo ih kuing tăm yơh, arăng mă ñu lĕ, arăng mơ̆ng mă ih kuing ñu ƀu ngă ƀu ƀuh tah ñu lĕ ñu lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, kang ñu mă lu lĕ kang lu, rơbeng ñu lu tui. Ih ƀuh yơh. Rơnŭk đưm đă rơhlâo mơsĕ hmâo pha rai lắm mơ̆. Kơ bruă lŏn čar. Hiư̆m pă, ñu ngă mơneč pơdjai hĭ ơi khua ta, Y Bham Ênuôl. Ñu mơ̆n djai hĭ ơi khua Y Bham Ênuôl đŭt či lĕ. Ñu tơƀuh, kiăng ƀơ̆t lŏn dơ̆ng, viêm thông kơ kơsor dơ̆ng. Anai yơh. Laih dơ̆ng, mă mơ̆ng viêm thông djai anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi laih kơ bruă kơ ngă. Hơnai lu akŏ dơ̆ng, hơnai ñu huĭ akŏ yơh. Yuan ñu thâo dơ̆ng ngă. Mơsĕ kyâo, ih thâo kyâo, ih trôm kyâo, kyâo, ñu tơ̆ hĭ, hiư̆m pă. Mơ̆ ñu drôm kyâo anai ñu thâo ñu čăt đĭ sa, mơ̆ ñu čăt lu yơh. Ñu hmâo tơƀeng mơ̆n ƀă. Bruă kơđi čar ƀu phara ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm abih bang bruă hơget ih ngă, bruă hơget ih kơsem, bruă hơget ih lăng brơi abih bang bruă brơi ta pơmĭn, pơmĭn, pơmĭn abih bang ta anăm huĭ kơ tơlơi truh. Truh laih hlâo dơ̆ng ñu truh yơh. Tơnap anai ñu tơnap yơh, hmâo tơlơi kơnap kah, hmâo tơlơi dưi. Hmâo tơlơi kơnap kah ta hmâo lŏn čar pô. Ƀu hlơi lĕ pô lĕ kiăng lŏn čar hmâo tơnap pô. Pô hiăp hlâo đôč. Ih khŏm đĕ ih hŏ ih hăng ih. Ih hmâo tơlơi ră ñik ñak anai, hmâo tơlơi pơrơnôm anai, hlâo tơlơi hmâo tơlơi pơdjơ̆ anai, hmâo tơlơi pơsao. Anai ră hmâo lŏn čar. Anŭn kah pơkơdơ̆ng. Laih tơlơi pơkơdơ̆ng ră anai hiư̆m pă ta pơkơdơ̆ng, hlơi ta pơkơdơ̆ng. Jing anŭn pơkơdơ̆ng hăng Mi, Mi pô tlah kơđi ta. Ră anai ta pơčroh hăng Yuan. Pô phat kơđi hlơi. Pô tač ngao, pô mă bruă ñu iâu tòa án quốc tế La Hay. Pô anŭn anai tlah kơđi kơ ta. Samơ̆ tòa án La Hay lĕ ñu mă bruă, ñu mă bruă kơ riêng kơ Đêga ta, tui hăng ayŏng adơi mĕt wa khŏm đuôn ta hiăp, rai tơm brơi blan dih mơ̆ng anai plon dih anŭn. Ta ƀu kiăng ngă ôh ñu lĕ. Arăng thâo yơh arăng ngă brơi, anăm tui ôh mĕt wa. Tơdah ih tui anai kơnơ̆ng ta djai tui yơh. Bruă lĕ ih khŏm ngă, tơlơi hơdip ta rơla anai ih khŏm pơsuh nao, hŏ sơtô pôl ih hŏ asơi mơguah tlam. Ƀu djơ̆ ih lĕ kâo hŏ mă sa mơguah tlam kâo hmâo dah hmâo. Yua ta ană mơnuih ih khŏm hŏ nanao. Bruă kơđi čar hmâo phara, ñu khŏm ƀuh tơlơi rŭng kah. Hmâo tơlơi kơnap kah, ih ƀuh mơ̆ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Hmâo tơlơi rŭng, hiư̆m pă ră anai, mơ̆ng tơlơi rŭng tar ƀar lŏn ala ta thâo. Ƀing mơnuih, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, pơdjai ta plơi pla ta. Laih ñu mă krư̆ tơgŭ đa trung thân. Kơčô Sol Nia mơ̆ng Mi dih. Lĕ kơ khủng bố mơ̆n yơh. Hiư̆m pă. Nước Mỹ yơh chống khủng bố, hiư̆m pă lĕ nước Mỹ dơ̆ng chống, lĕ khủng bố dơ̆ng. Găl mơ̆. Sơkai Hồ Đức Việt, Bộ Ngoại giao Việt Nam, ñu nao tuyên bố pơ dih, ƀơi Hoa Kỳ dih. Ñu laĭ, hiư̆m pă ñu laĭ, ñu laĭ kơ bruă mơnuih Tây Nguyên khủng bố. Hiư̆m pă ta đăp lời kơ lĕ ñu. Sơkai Chris Smith lĕ, bruă anai lĕ ƀu djơ̆ khủng bố ôh, bruă anai lĕ kơnơ̆ng dua djuai ania sui laih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu kiăng mă tơlơi phiăn, tơlơi soh ană ƀôn sang ta ƀu găl ôh. Ñu ƀu nêu ra ôh vấn đề nguyên nhân từ đâu mà có sự bùng nổ anai yơh. Tơdah ñu mơnuih tơpă hiam, ñu tui sem ñu mơ̆ng pă kơbiă. Chính thức tơbiă mơ̆ng ƀing ñu ngă mă lŏn ala. Yua kơ ană ƀôn sang Đêga ƀu pơnah ôh pă Hà Nội ñu, ƀôdah thủ đô ñu, ƀôdah dih mơ̆, ñu pơnah dua boh trụ sở anŭn. Ih ƀuh. Huă ñu cản trở lĕ mơ̆ng anai ñu pơtuh lu hloh kơ anŭn, samơ̆ hlâo lĕ cản trở hĭ, arăng khă hĭ. Ih ƀuh. Anŭn ană ƀôn sang ta hơnai anŭn không có gì để mất. Kơ ngă čih lĕ mơ̆ huĭ tơlơi djai ta. Čih đuaĭ pơ Thái ƀuh mă prăk anai, anai yơh. Laih dơ̆ng, ur dih ur anai ƀu thâo nao jing anai Yuan lŏn ala abih. Sang kơ dŏ kơ ka ƀu lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Sang dŏ pĕt dih kơh tlam kăn mơ̆ lĕ. Ƀuh nao tơlơi djai yơh. Tui anŭn mĕt wa khŏm đuôn abih bang bruă mơi tŏ mơtă mơtăn tơlơi Jrai New Free. Brơi kơ rĭm čô ană ƀôn sang Đêga brơi ta pơñen, brơi pơkơjăp abih bang bruă anăm huĭ ôh. Ră anai, hrơi ta dŏ mă bruă lĕ. Yua anŭn kơ tơlơi abih bang bruă, mơi mơtă mơtăn biă kơ tơlơi yet lĕ ană čar kơmar ta lĕ anai ta ƀuh lu mơta brơi tơ ih hmâo sa ai pran jua anăm dlăng ôh. Kơ tơlơi Yuan plư, anăm hmư̆ ôh, kơ mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta hiăp, pơblơr tơ ih. Lĕ anăm ngă ôh, anăm nao ôh, djơ̆. Bruă hơget ih thâo ngă ih ngă, bruă hơget ih thâo nao ih nao, bruă hơget ih thâo yet lĕ yet lĕ. Samơ̆ tơlơi yet lĕ anŭn lĕ, bruă ih ngă anŭn brơi hmâo quyền lợi kơ ih. Brơi tơlơi găl hăng ih, anăm mă ôh bruă tơlơi anŭn lĕ mă brơi kơ arăng. Ñu ƀu djơ̆ ôh. Yuan lơi ta hơdip lŏn ala ta khŏm ngă kah. Wơ̆t tŭ Việt Nam, wơ̆t tŭ pơ Thái, wơ̆t tŭ pơ Mi, abih bang bruă tơlơi sa ai, sa tơlơi mĭn, sa bruă mă. Ta ƀu hmâo huĭ tơlơi tơnap, hmâo huĭ tơlơi truh. Yua lŏn čar pô mĕt wa. Kăng ih rơnŭk ih anai lĕ kăng ih huĭ lĕ kăng ih djai. Kăng ih huĭ djai ñu djai hĭ ƀơi. Kăng huĭ tơnap tơnap hĭ ƀơi. Či ƀơi tơlơi tơnap, tơnap tơlơi ta awăt tơdu ta huĭ yơh. Ta ƀuh hĭ arăng čŏt sơnăm tah ta huĭ yơh. Ta ƀu thâo hiăp kăng kăng ih arăng krư̆ đuč yơh ta. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi pơkơdơ̆ng, ƀu djơ̆ rơnŭk ta rơpet ôh. Anăm hmư̆ arăng lĕ pơtih pơ anai ôh mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ mơtă mơtăn, bơni ta ƀă anih ƀă plơi. Mơi hơ̆k mơak ih sem dlăng ƀing ih tui tơña kơ bruă, kơ tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp. Lĕ bruă hơget mơ̆ng anai pơtlon, mơ̆ ih ƀuh laih. Bruă ƀơi thâo pơ̆, bruă ƀơi thâo nao, bruă ƀơi thâo ur, bruă ƀơi thâo pơ̆ anăn ta anŭn. Ƀing ih čang rơmang yơh. Ta bruă ƀơi arăng hmâo rơgao yơh anăn ta ih, bruă ƀơi arăng hmâo rơyŭ yơh anăn ta ih, tơlơi anŭn ih anăm čang rơmang, bruă arăng gơ̆. Bơni ƀôn sang khăp yơh. Mơ̆ đaŏ anai kơ anai. Mơ̆ đaŏ? Mơ̆ đaŏ. Mơ̆ đaŏ. Či đaŏ yơh.